Kwiindaba zethu emini nje umasipala waseGruleni uthi usebenzisana neRand Water ukuzama ukusombulula umbhodamo wamanzi kulo masipala. I can tell you standing here that municipalities are delivering services in accordance to their plans. Baphantse bafika kwisithandathu omasipala basecicini lokuwa eMpumalanga. Kwezemidlalo umqeqeshi wembalekizeli uthi sekhondweni lempumelelo imbalekizeli izogqatso lwemigama emide. Inkosi Mazole isicaka sithambile sithi nqatsho ke nakuni babukeli bethu be-DDT ndingaphosisanga maseko mandikhawuleni warhuqa. Umasipala waseGruleni uthi usebenzisana neRand Water ukuzama ukusombulula ingxaki yamanzi ejongene nabahlali baseTsakane, eDaveyton nakwaThema. Abahlali kwezilokishi bangena kuqhankqalazo ngenxa yokushokoxeka kwamanzi. Bathi oko bengenamanzi isithuba seveki kwaye izikhalazo zabo azithathelwa ngqalelo. Kutyalwa amapolisa kamasipala kwezi ngingqi kwinzame zokulawula le meko. Abahlali bavale indlela ngamatayari susele ekuseni namhlanje. Isithethi somasipala waseGruleni uZweli Dlamini sithi umasipala ebesebenzisa amatanki ukunikezela ngamanzi kwingingqi ezichaphazelekileyo. Uthe banethemba lokuba iRand Water iza kuyisombulula le ngxaki kungekudala. Abahlali batyhola ngelithi bebengahoywanga de baqhankqalaza. We are protesting because there is no water, electricity, and people are suffering, even grandmothers and children. We can't live with the dirty at the house. That's why we are striking. We drink dirty water. Yeah, that's all. The water came on because like we did this much yesterday. If it wasn't the much, like the water was in, like still we were going to be suffering on the same problem. The police has been violent. Instead of helping us, they shooting us. Yeah, that's how they reacted. Bathandathu omasipala basecicini lokuwa eMpumalanga. Isebe lobambiswano ngolawulo iCocktail lithembise kwa liza kubabeka phansi kweliso elibukhala bamasipala. Abamasipala baza kubamba intlanganiso nomphathiswa weCocktail unkosikazi Thembi Nkadibengi kanye ngenyanga ngenzame zokubancedisa ukubaphucula. Umphathiswa ubambe intlanganiso nabasemagunyeni kwabamasipala ngelixa kubanjwe i-Ministerial Outreach Programs esekhunda kwiveki ephelileyo. Omasipala ngabo ekumelwe ukuba bazise inkonzo eluntwini kwaye xa beqhwalela oko kukhokelela kuqhankqalazo lwabahlali ngenxa yokungafumani inkonzo. Isebe lezobambiswano ngolawulo lizinikele ekuqinisekiseni ukuba abantu bayazifumana inkonzo. We have got, for example, municipality in the house here like Tabachweu. We are looking into the state of their roads, their service delivery, their water provision, which has killed tourism, which is one of the key drivers of economy. Kwezi nyanga zidlulileyo uluntu lwendawo eziliqela luphume lwathi bhazalala luyokuqhankqalaza ezitalatweni luvala nendlela lukhalazela ukungaziswa kwenkonzo. We have to keep on buying out water from a contractor and then he brings water to us. But it's not always in time, so we are delayed on doing our washing, finishing our work. Nangona abahlali bekhala mihla nezolo, umphathiswa weCocktail eMpumalanga uMandla Msibi umentla esithi omasipala basebenza ngendlela ekulindeleke ngayo. I can tell you standing here that municipalities are delivering services in accordance to their plans. In terms of the law, remember, they are starting off financial year as the 1st of July. And most municipalities are first within the line legislation of the first quarter of 25%. So there's no battling on service delivery. Akwaziwa ke ukuba ziyakuzala nkomonina ezintlanganiso zenyanga phakathi kwamasipala, urhulumente kwazwelonke kunye nabahlali. Umphathiswa wokuhlaliswa koluntu KwaZulu-Natal umnumzana Sipho KK Nkosi namhlanje usingethe umsitho wokunikezelwa kweziqinisekiso kubathunga bakumgangatho wehlabathi nabangabokuqala ukuthamla kwinkqubo exananazileyo yemisebenzi yoluntu yokuqeqeshwa kwabantu kwezokuthunga. Ukade ngoku siqhagamshelana ngqo naye umphathiswa ngobuthakathaka bala maxesha. Mphathiswa, siyakwamkela ezindabeni emini nje. Khawusixelele ngenjongo yeliphulo lokuthunga. Siyabulela msakazi kanye nabamameli bakho nababukeli bakho. Sifuna nje ukusho ukuthi namhlanje ade sinonikeza ama-certificates kubantwana esiqala ukuba-trainer ngo-2020 sibathunga kwendabeni zokuthunga ukuze bakwazi ukuthi bakwazi ukuyiphilisa as uhulumeni. Nokubaluleke kakhulu-ke njengoba sazi ukuthi iSouth Africa iyimember ye-BRICS
Lapho sikuthole ngokuthi sibonisane kanye nabafowethu be-BRICS, ikakhulukazi abantu abaqhamuke eBrazil kanye nase-India and China, okuyibona abahamba phambili emhlabeni kwi-textile industry. Yilokho-ke nathi sifuna ukuthi njenge-South Africa, njenge-member ye-BRICS, sikwazi ukuthi senza amakhono abantwana bethu bakwazi ukuthi bayiphilise emsasazi, and then government sicinga ukuba iyona nto lezodala ukuthi baphile ubomi oburight abantwana bethu. Isho ke mphathiswa bangapha abantu abachamileyo kweliphulo. Ekuqaleni msakazi siqale ngabantwana abayi-110, sithatha 10 per district ngoba inhloso yethu ukuthi lokuphunga lokho kwenzeke kuwo wonke iprovince kaZulu-Natal, and-ke labantwana abagcine beqedileke i-course bawu-93 msasazi, abanye-ke badropha out ngezizathu ezihlukene msakazweni. Mphathiswa Nkosi, isebe lakho lithi eliphulo likumgangatho wehlabathi. Ingaba zeziphi izakhono ezikhethekileyo abaxhotyiswe ngazo abo baqeqeshweyo? Msakazi baxhotyiswe ngezikhono zokuthi bakwazi ukuthunga at a level of international level. Yikona-ke lokho kuzokwenzeka msasazi, and-ke sikwazi ukuxhumana kakhulukazi nabafowethu abaqhamuka kule mazwe la abe-BRICS, okuyibona abahamba phambili ey'ntweni ze-textile industry. So-ke sikwazi ukuthi sixoxisane nabo, yingakho ngisho nezikhono abanikezwa khona labantwana lezi are the international standards into ezenzeka khona. Futhi-ke sikwenza lokho ne-department ye-higher education ephethwa uDr. Nzimande, because yonke i-training is done by ama-TVET colleges msasazi. Ingaba mphathiswa ikhona mhlawumbe indlela enizaqinisekisa ngayo ukuba ezi zakhono ezixhotyiswe ngazo aba bantwana abachamileyo azisayi kuba yinkcitha xesha, ziza kubanceda? Hayi, zizobanceda msasazi ngoba ekade sizonikeza lezi certificates senze sure ukuthi simema i-department ye-economic development okuyiyona enikezwe i-mandate yokuthi ikwazi ukuthi ikhiphe imali ngokweprogram ye-Operation Vula kanye nokulekelela ama-small businesses. So siyathemba ukuthi njengoba ne-department ye-economic development ibikhona kulo msitho lo, ukuthi noma kanjani bazikhomitha futhi ukuthi bazobalekelela abantwana. Into-ke sifuna ukuthi balekelelwe ngalabantwana indaba ye-funding, banikezwe imali yokustarta lama-businesses and batrainwe futhi as the cooperatives. Baphinde futhi bakwazi ukutrainwa in terms of ukuphathwa kwezimali emsasazi, because sifuna babe osomabhizinisi abase-emgangathweni womhlabathi msasazi. Lalihle liphulo mphathiswa, abafuna ukuthabatha inxaxheba kwiphulo elandelayo bangenza njani? Sithathe isinqumo njenge-Department of Public Works ukuthi the next group esizoyithatha futhi kubantwana bazotrainwa sizobazisa ngoba nanyaka ozayo from April 2024 kuzodinga ukuthi sikwazi ukuthatha futhi abanye abantwana abayi-110 okuyibona abazokwazi ukutrainwa sebetrainelwa le industry, ngoba sifuna ukuthi sivule ukwakhiwa kuma-uniform akhiwa abantu bakithi, amashidi kanye nempahla ey'gqokwa esibhedlela emsasazi nasezikliniki ukuthi zithengwe kubantu bakithi abamnyama, because lokho si-implementa uclause number 3 we-Freedom Charter ethi umnotho uyosabalaliswa kubo bonke abantu abakulelizwe leli uma lelizwe selikhululekile. That is what the Freedom Charter clause number 3, which was signed by Inkosi, who was the president of the African National Congress, Inkosi Albert Msakazi. We are not going to relent on this one. Funeka senze isiqiniseko ukuthi abantu bakithi bayaqhamula kwi-economy. As government, sine-responsibility yokubavulela iminyango abantu bakithi ezibhedleleni, ezikolweni, njengoba senza nakwi-nutrition, because uyabona ukuthi abantu abasupply ukudla ezikolweni ama-SMEs. Yikona-ke sifuna ukuthi nala makulokho-ke endaweni ze-textile abantu bakithi siwu-government sibavulela ama-opportunities emsasazi. Sibambe ngazo zozibini kumphathiswa wokuhlaliswa koluntu KwaZulu-Natal uMnumzana Sipho KK Nkosi.
kwalapha ezindabeni. Iyanetha gqile endlu icala lonke le ndlu kusekalanda inebhedi yodwa. Bathwathwa indlala kanobome eMpuma Koloni kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe umasipala waseGruleni uthi usebenzisana nerand water ukuzama ukusombulula ingxaki yamanzi ajongene nabahlali baseTsakane eDaveyton nakwaThema. Kubanjwe iseshoni yokufundisa ngenkqubo yokubelekisa khuselekileyo eMonti eMpuma Koloni. Eliphondo likwinqwanqwa lezithandathu kweli kumaphondo aneziganeko zokusweleka ngethuba basetyhini bebeleka. Ngokwesebe lezempilo eMpuma Koloni, uxinzelelo lwemithambo, ukukhulelwa kwabantwana nokukhulelwa kwabantu asele bekhulile zezinye zezizathu ezikhokelele ekubeni kubekho ukufa ngethuba lokubeleka. Intatheli yethu uSidima Mfeku ichube isikhwebu nengcaphephe ezokubelekisa uGqirha Sibongile Mandondo ngamacebo okuthintela ukusweleka kwemveku nonina bazo ngethuba lokuzalwa kwazo. Isebe lezempilo kwiphondo leMpuma Koloni lizama kangangoko ukunciphisa inani labantwana nomama abaswelekayo kwi-maternity wards nalapho khona abantwana bazalwa khona. Benza izinto ezahlukileyo ukuzama ukunciphisa inani labo bathi basweleke. Ngoku sithetha naye omnye wabasebenzi kwisebe lezempilo, umama uDr Mndondo. Mama, ndibulele kakhulu ngexesha lakho. Sicela usicacisele uba ziziphi ezona zinto enicinga uba zibalulekile uluntu luzazi kwaye nezinto enizawuthi nithethe ngazo phakathi apha uqinisekisa into yokuba niyanciphisa nyhani njengokuba nifuna. Molweni baphulaphuli, thina sithetha ngale high blood. Iyabulala, yenza umuntu axhuzule, yenza umuntu abe nezintso, umuntu abe nenhliziyo. Le high blood awuyiva, awubina symptoms uba uve uthi ndibona ngale nhloko okanye ndibona ngale nto until kusebesegqibeleni. So sizama ukukhuthaza abahlali into yoba umntu xa ezazi pregnant aqale le nto yokuthiwa kuhlukuhla, aqale uhlukuhla engekafiki 20 weeks ukwenzela bazofumana amayeza enye aspirin necalcium ezamnceda into yoba angabisayifumana le high blood. Kodwa xa seyinayo sifuna ukuqinisekisa into yoba umchamo wakho uyatshekishwa ne-pressure yakho uyatshekishwa. Siyafuna ke nokukhuthaza abantu bangabelekeli ekhaya. Umuntu makazazi ixesha lakhe azawubeleka ngalo, axa iqala ulunywa akhawuleza asondele esibhedlele kuba abantu boyopha. Siqaphele kule koti iphelileyo into yoba abantu boyopha, mhlawumbi umntu isizamva sishiyekele kuye ophele ekhaya. Bathi abantu befika beambulance bezomthatha abe seyophe kakhulu okanye umntu aphele esweleka esesendleleni. So sizama ukuncedisana ngale nto yoba sifundisane ngoba simaneja njani abantu ba-ambulance bazawumaneja njani umntu xa ifike esopha kakhulu. Sinazo negament into ezinxitywayo umntu xa ilandwa ophe kakhulu. Siphinde ke ngoku sizama ukuba abantu bethu bafunde le nto yocwangcisa. Abantu bayakuthanda uvala nge-operation kodwa asisasebenzisi i-operation ixesha elinintsi, sisebenzisa iloop, into ezinye ii-contraceptives ezihlala 3 years okanye 5 years. So besifundisana ngazo uqiniseka into yoba wonke umntu uyakwazi uyifumana le nto. Amanesi ethu neekliniki zethu bamke apha bexhobisekile ukwenzela uba abantu bakwazi uyifumana le hlobo locwangciso. Inhlupheko nokunqongophala kwezindlu seyiyona mingeni ijongene nabahlali baseMpuma Koloni. Umama uNondumiso Godwana waseJogo ophila nezifo sokufa icala uthi waqala ukuba sebugxwayibeni emva kokuhlaselwa sesifo kwiminyaka emithathu edlulileyo. Uhlala kwindlu egumbi linye kwimeko emaxongo nentombi yakhe eminyaka eli-12 nomzukulwana weminyaka 5. Uxhomekeke kwimali yesibonelelo sabantwana. Eli sele ilikhaya kusapho lakwaGodwana kule minyaka 4 edlulileyo. Le ndlu uyigcinisiwe nanjengoko engekabi nayo indawo eyakhe. Ikwancinci, ingenawo nombane. Xa kunethayo iyanetha gqile endlu icala lonke le ndlu kusekalanda inebhedi yodwa. Iyanetha yonke xa kunethayo. Ndiye ndibeke ikhandlela phaa ecasi kwencwadi yam endibhalela kuyo, ndibhale uba ndize netshomi yam apha maybe sizokwenza loo project ndivese ndibe neentloni. Olu sapho luphila phantsi kwentlupheko. uNondumiso akakwazi nokurholela umzukulwana wakhe ngenxa yemeko akuyo. Ngoku bendingena-stroke besiphila igranti yabantwana ababini yalo nabanye abantwana bam abadala basekhaya. Qha yaphele yabo ngoba badala ngoku bangapha kwe-18 kushiyeke lo wayedwa. Abantu bayancedisa where they can. So i-ultimate goal indlu le, like condition yale ndlu ayikho right. Ingathi iwesi ngoku kukho umoya, season yomoya, so ingathi ngawa anytime
So besifuna nje umama ancedeke. Umasipala wase-Elundini uthi lizokokhelwa elisapho xa benendawo yabo okanye inxiwa elilelabo. Wayezile kum yena umama uGodwana Nyana kulo nyaka uphelileyo phaa ngoMatshi ecela uqonda uba bangancediseka njani. Ndamcacisela uba u-human settlement akazukwazi ubanikeza uncedo, abanika i-temporary structure kwindawo engeyo yabo ezawuthi ke ebuyile umnikazi wabo aphinde abakhuphe phaa. Makazame abe nendawo eyakhe esegameni lakhe. Kunzima ukuhamba kuGodwana kusekho nezinye izinto angasakwazi ukuzenza. Bakwacela uncedo ukuze baphucule imeko yabo yokuphila. Ndingulwandile Mbulali, eUki. Icawe imibutho engekho phantsi korhulumente nabahlali baseKimberley baqale iphulo lokucoca ledolophu. Banethemba lokuba eli phulo liza kufundisa nabanye abantu ngobungozi bokulahla inkunkuma esithubeni. Sekulithuba isixeko sedayimani saphulukana nokuqaqamba kwaso, kodwa aba bahlali bazimisele ukusibuyisela ekuqhakazeni kwakhona. Iphepha nephepha, ooplastiki nenye inkunkuma iyacholwa-cholwa. We deserve an eco-friendly environment for everyone to live in. When they see you doing things like this, it inspires them to also stand up for things that they can help in their community with. As a community, we are also part and parcel of that problem. And I think as a community, we should start helping out the municipality because they can only do so much in relieving the problem of filth and rubbish on the streets. Amakhulu-khulu wabahlali alisabele elikhwelo, bathemba ukuba imigudu yabo iyakuchukumisa nabanye bazeke emzekweni wokucoca. Abaqoqozeleli bajolise kwiindawo zokungena zesisixeko, kodwa nombindi wedolophu omdaka uza kuthatyathelwa ingqalelo. The community is coming together to do our part to pick up trash, but we hope that they also learn that it's people that are throwing this trash. So as precious people care about their community, it's very important that we learn to pick up after each other, but not to throw and litter, and to keep our city sparkling again. Volunteers have rocked up to help clean our beautiful city, and that's just an amazing thing to see people's hearts taking ownership of their town and saying, we're owning this space, we're owning this town. We're also trying to teach that to our children. Icawe ezilishumi elinesithandathu, amashishini asekuhlaleni namaqela ezopolitiko namakhulu-khulu abahlali bathabathe inxaxheba kweli phulo lokucoca. Abahlali bathi ucoco oluphangaleleyo lwenziwe ngoku, yaye balindele ezinkqubo zokucoca ziqhubekeke kwixesha elizayo neziqulunqelwe ukuhamba kakuhle kwikota nekota yonyaka. Iziko loMzantsi Afrika elilawula imiyezi yezilwanyana likhuthaza uluntu ukuba lusebenzise elithuba ukuba inxalenye yenkqubo yepaki ethatha iveki. Eliphulo linika ithuba lokungena mahala kwabatyeleli kwimiyezi yezilwanyana ngama-22 kweli ngokubanzi. Ubuhle bendalo nokwenza umtsalane kumyezo iMapungubwe. Le ndawo idume nangeentaba zayo nezilwanyana zasendle kubalula okumbalwa, ilindele ukwanda kwabatyeleli. I'm looking forward to see a lot of things, especially the things that were used during the past, especially by our forefathers and ancestors. As we know that most of our ancestors and our forefathers originated in this place. Ngaphandle kwembali yayo etyebileyo, le ndawo ikwabonelela ngeentlobo zezilwanyana. Mapungubwe National Park is one of the big four animals. We have elephants, lions, rhinos, and the leopard in there. The only animal that we don't have is the buffalo around here. Amalunga namakhulu asixhenxe abantu abaye bathabatha inxaxheba kule nkqubo. It is the week that when we incept this in 2006, the main theme is Know Your Park. So we encourage all local South Africans to know their nearest park, to know their heritage around them. Iziko loMzantsi Afrika elilawula imiyezo ezilwanyana neliqhuba iveki esimahla lafumana umbono kususela ukusekwa kwalo ngo-2006 kulomyezo iMapungubwe kwilinge lokwamkela abakhenkethi kulomyezo ezilwanyana. Ngoku masithi tsicade kumagqabantshintshi ezeza qaqamba kwihlabathi. Iqalisile ngokuzilolonga ndawonye imikhosi yamazwe akumazantsi e-Asia kwimikhosi yasemanzini. Uthi zonke inkqubo zophando kulo mmandla orhwebelwano
ziphantsi kweliso elibukhali. Ngoku akukho lizwe linokwenza unothanda. Ezi ntshukumo ziza emva kokugqeleshana ngezikhondo zamehlo nelizwe laseChina kulandela ukukhutshwa komda iBeijing nowakhatywa ngawumane ngamazwe kumazantsi e-Asia. Inkokheli yaseNorth Korea uKim Jong-un uluqukumbele utyelelo lwaseRussia. uKim Jong-un uhlolahlole umzimveliso weenqwelontaka zomkhosi nowenziwa ikheswa ngamazwe asentshona noxa uVladimir Putin wayethe akazukophula mqathango wesivumelwano. Qakatha qelele kwelamangesi. Namhlanje kuqatshelwa unyaka emva kokutyalwa kwendlovukazi yamangesi uQueen Elizabeth II. Urhulumente waseBritani wachitha ngaphezu kwezigidi ezi-162 zeeponti kulo mngcwabo. Xa siqwela ingqokoqo khawufana ucinge sekuqotswa amaqanda amathathu amakhulu kwisixeko iSão Paulo. Lo msebenzi wamagcisa uqaqambisa ubuzaza boguquguquko lwemozulu nalapho sekuza kuqotswa amaqanda kwingqatsini yelanga. Qonqololo. Kwezemidlalo umqeqeshi wembaleki uMike Mbambane ukholelwa ukuba sekhondweni lempumelelo imbaleki zeli zogqatso lwemigama emide. Uthi igqize lembaleki zeli Team SA zichanwe ingqatsini yelanga kugqatso lobuntshatsheli kwihlabathi eBudapest unyanga ephelileyo. Uthi ingqwalasela mayibe kuqeqesha imbaleki ziqhelane neemeko ezahlukeneyo zemozulu kwihlabathi. uMike Mbambane ngumqeqeshi weembaleki waziwayo apha eMzantsi Afrika. Uthi amalungiselelo ukuthatha inxaxheba ku-Olympic eFrance kunyaka ozayo seweqalile. Lo kaMbambane ufuna ukusebenzisa amava akhe owafumene kwinyanga ephelileyo kugqatso lwe-World Athletic Championship apho ebeqeqesha khona. Iqela lakhe leembaleki liquka uYvette van Zyl, Simon Sibeko, Tumelo Mohlagale kunye noMelikhaya France. Ngamava lana engenazinto wathenge naphi ukugudlana amaxa kunye no-coach bo-Eliud Kipchoge uPatrick Seng, ukudibana ne-head coach ye-sprints yase-US uCarl Lewis, ukudibana neembaleki ezi-different from zonke inlantika ikona zehlabathi. Imanyano i-Athletics South Africa ibonakalise umdla wokusingatha ugqatso le-World Half Marathon ngonyaka 2025. Inika umdla ke indaba yokuba uThethuphe upresident we-Athletics South Africa intoba sinaliqikile lentoba singabhida for World Half Marathon Champs 2025-2026. Sinayo meeting ekhoyo ke on the 5th on the 15th apho sizokwazi khona ukuba indlela ebheka phambili ithini. Ugqatso lwe-SA Cross Country luza kusindlekwa apha eGqeberha kwiveki ezayo. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Umbango mdiya ucima umlilo ziphelile zasemini nje sakuya nezikulu kwangolo likaphalo noMakila makube chusibele.